Nabi kato ni, allazina yasma'unal azana, yo denga soro be. Ha. Ore hok denga soro be. Wal iqamata. Soro ore be pun yo denga, soro qomak pun yo denga. Tapi wala yahdurunal jama'ata, yo tok hadir tubik semaye jemaoh. Ore ni Yahudi dale kalange umat Nabi Muhammad. Ha, tanyo kito, Yahudi ke dok ke? Ke umat weh kare ni. Ambo tu baso ambo pun Yahudi dok beradu hati ni. Denga soro be, denga. Denga demo soro. Tengok kito sekare, ore be ke. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Weh, ore be doh, yo denga tu. Doh sebentar ore qomak. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Asyhadu an la ilaha illallah. Qomak doh. Doh sebentar ore kelek, tak pernah. Weh, kelek berat doh. Yo takdok gi mano, benerak sekobo. Isap rokok dah bu. Bini kato ore kelek belako doh tu. Ku dok maye lagi. Pah piyo. Kelek mai kito, kito sekare doh siap doh aku ni. Napok kito, wi gamba kito, jange tengok ore. Jange napok, ha, tu Yahudi belako, takdok gi semaye. Ha, yo siap, yo perasan kato yo umat doh. Jange, jange. Kelek tilik tengok diri kito. Nah, itu bab jemaoh. Mudoh, mudoh. Nok wi peraso kato jemaoh ni mudoh bagi kito. Fa amma man thaqulat mawazinuhu fahuwa fi 'isyatir radiyah. Adopun ore yang berat amale dio, bakit di akhirat, timbe mari berat amale. Ore ni kok mano? Fahuwa fi 'isyatir radiyah. Ore ni hidup pe dio gak dale keredaan daripado Allah. Allah Taala redo kepado dio. Allah Taala berkene kepado dio. Mano hidup pe mano? Jannah, hidup pe dio dale syurgo. Bilo yo dale syurgo? Bilo berat amale. Tapi sebalik ore hok ringe, wa amma man khaffat, ringe amale. Ore yang kime amale dio gi ringe di hari akhirat, fahuwa ummuhu hawiyah. Tepak yang dio keno duduk namo Hawiyah, tepak dio tu. Gapo Hawiyah? Wa ma adraka ma hiyah. Gapo pun ma hiyah tu ke? Jawab, narun hamiyah. Ialah nerako yang mengalir yang gelegok nok gi cede bagi ore ni. Ore yang ilu amale ringe. Pah kito panda nok wi berat sekerat, kito panda deh. Hei, sekerat nok wi berat, boh batu, boh pasir, boh tata. Panda belako. Wi berat sekerat ni reti, nok wi berat tu pun panda. Allah, fak kayu getoh. Nok wi berat kayu getoh dio. Nyo tebuk le dale, nyo boh kayu balok masuk. Wi berat kayu dio. Panda patang tu. Tapi tok panda wi pikir berat. Tok mudoh ni berat amale kito. Semaye so, maye di rumoh, buleh seputung. Maye sore di rumoh buleh seputung neh. Maye jemaoh, 27 putung. Berat mano duo tu? Nok tanyo. Seputung nga putung. Jawab kato berat 27. Tapi nok tanyo, kito pikul seputung tu belako. Pikul seputung tu belako. Biaso baka hare lah. Ore baka hare ke? Ore baka hare, nok wi buleh hare seguni tok payoh. Gapo? Yo keno pikul hok besa gi baka. Baru derah buleh seguni. Kito nok baka hare buleh seguni, yo gi ambik besa-besa ni gi duk baka. Yo lambak, lambak, lambak. Amale hok besa sekali gapo? Salatul jama'ati. Nabi kato mu semaye jemaoh seolah mu buleh 27. Apo 27? Kito semaye jemaoh satu waktu, seolah kito semaye jemaoh hari tu 27 kali. Hai? Semaye Zohor satu waktu, seolah kito semaye Zohor pado hari tu sehari 27. Rok dok semaye Zohor 27 kali ni? Rok ke dok? Keno sekali tiap mepe ko jako. Sudoh maye empat limo ayat, cik cicok doh. Alhamdulillah. Kriak. Ha, baru sekali yo tu. Pah 27 kali. Napok doh tu? Sebab tu kito semaye jemaoh, harap pe denge jemaoh yang kito semaye ni lah. Allah Taala kiro atah hok kito tinggal qada tak ado habih. Mek hok ni, mek duo pujo ding kito tapuh hok qada, hok kito tinggal doh harap situ. Ding dio, maye sore buleh seputung, lagi katuk lubeh luah, tak katuk. Apo itu? Nok pese pado babo dio. Gagoh lagi jemaoh so Allah. Tapi bayo. Hei, sah kito sore limo yo tejing. Kuat ame subuh lamo doh jemaoh. Baik lo teh. Tetap bayo. Mu mek kain sarung, ai tido ngaku sejek. Tak apo, insya-Allah. Apo? Yo pun cedek kain sarung ngan juboh mai sakok lah sejek. Tido ngan kito. Piye be subuh, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Bangun mek maye. Kato, kito bangun mek maye. Ledo mari ado juboh ngan kain. Tuai gi berak. Semua royak kato payoh patang tu. Innaha lakabiratun illa 'alal khasyi'in. Allah Taala pun ni berat. So yang bagi ore 'alal khasyi'in, bagi ore ikhlah, ore khusyuk ikhlah, ore dio ringe bagi dio. Wak apo kito berat bagi kito? Kerano kito tak ikhlah mano. Yo berat, mugo kito tak cuci hati kito cemar. Itu bagi ore yang tak semaye berjemaoh. Ingat tahu neh? Kito tubik mai semaye, sete deme. Aja wi hati kito ingat itu. Aku nok tubik semaye, wi sete deme hati.